क्यों जी चले गए फ़ज़ा में आप लोग हैं? आज तो जल्दी हो गया वक्त के ऊपर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फिल यतामा फन्किहू मा तआब लकुम मिनन निसाए मसना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तादिलू फ़वाहिदतन औ मा मलकत ऐमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलू। और अगर तुम ये खौफ रखते हो कि यतीमों के बारे में इंसाफ से काम नहीं ले सकोगे, eğer korkarsanız पसंद आए ki yetim kadınlar hakkında adaleti yerine getiremezseniz, ondan korkarsanız o zaman tek ile evlenin yahut da sağ ellerinizin sahip olduğu kadınlarla evlenin. Bu da emir şunun içindir ki siz zulümden korunasınız diye. Bu ayet hakkında tefsir beyan ediyorduk. Bu konuda dün ben Masna ve Sulasa ve Ruba ile alakalı olarak Filistin'den gelmiş olan bir notu okuduydum. Orada anlatılmıştı ki Araplar bunun dışında diğer kelimeleri dahi kullanırlar aynı şekilde. Onun hakkında ben dediydim. O beyan tarzı ayrıdır ve bu beyan tarzı ayrıdır. Sonra ben beyan etmiştim. Belki Hz. İmam Buhari Rahimahullah'ın bu sözünü anlamak konusunda zor olmuş olacak. Onlar derler ki Araplarda bundan daha fazla kullanılış yoktur. 4'den sonra 5, 5, 6 şer ve 7 şer kullanılışı yoktur. Ona cevaben Filistin'den mektup geldi. Onların yanında kullanılıyordu. Bu arada daha fazla araştırma Hafız Muzaffer Ahmet ve Seyyid Abdülhey Bey bana göndermiştir. Nerededir o? उनके नज़दीक इस्तेमाल होता था। इस सिलसिले में मज़ीद तहक़ीक़ एक हाफ़िज़ Bu aradaki bir tartışmadır ama şimdi mutlaka bunu bir yere götürmemiz lazım. वो कहाँ है? ये है, ये ज़िमनी बहस है मगर क्योंकि Hafız Bey çok daha derinlemesine inerek पहुँचाना मुनासिब şunu göstermiştir ki Araplarda bunun dışında dahi başka kullanılış dahi vardı. नहवी Fakat onun özeti şudur ki अरबों में genellikle के अलावा दूसरे bundan daha fazla caizdir diyenler बहस आए yalnız mantıklı olarak değil, lügatsal ve nahivden konuşurlar onlar. Ve onlara mukabil der ki yalnız bir düşünce ileri sürüyorsunuz. Araplarda bunun bir delili yoktur, ispatı yoktur. Arap şairler yahut Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha önceki Arap fıkihler bundan daha fazla kullanmış olsunlar. Ruba kadar vardır, ondan dışında yoktur. Onun için birisi semaidir. Kulaktan duyma. Gelenek olarak biz onun kullanıldığını gördük. O bakımdan 4'te iş bitiyor. Ona mukabil ikinci güruh, ikinci taife delil verirken Mutanabbi'nin referansını veriyor. Mutanabbi Sudas mı kullanmıştı? काबिल पर दूसरा गुरोह उनसे दलील देते वक्त मुतनब्बी का हवाला Hafız Bey'in notu nerededir? मुतनब्बी ने कौन सा सुदास लफ्ज़ इस्तेमाल किया था? मुतनब्बी ने कहाँ है वो? Mutanabbi'nin zikri nereye geçti? Meşhur şair Kumet Asadi'den bahsediyoruz.
मुतनबी का जिक्र कहाँ गायब हो गया है? मशहूर शायर उमैद असदी Mutanabbi की बात हो रही है Sudas kelimesini kullanmıştır. ना शासन है वो ठीक है Ancak araştırmalar gayri fesih olduğunu beyan ederler. Hariri dahi मुतनबी bunu eleştirmiştir. खास इस्तेमाल की है खुदा की है लेकिन तनकीद निगारों ने मुतनबी के Arap इस्तेमाल को गैर kalem ahalisi arasında çok meşhur bir yazar Hariri'dir. Makamat-ı Hariri kendi zatında felat ve belagat konusunda eşsiz olarak kabul edilmiştir. Hariri dahi बहुत ही बुलंद पाया चोटी का मकाम bunu kabul etmemiştir. Bu fasih ve balig bat dememiştir. Arap ve kullanılmadı Araplarda. Gramerden bir şey uydurmak başkadır fakat bir fasih mevcut kelam olarak onun benzerini ileri sürmek başkadır. मुकाबल नहीं था Bütün bu tartışmaların özeti budur son olarak. हर लेना Ki Hz. İmam Buhari'nin düşüncesi doğrudur. Murat buydu. Arap fasihlerinde ve güzel kelam söyleyenler arasında rubadan sonra beşer, altışar kelimesi kullanılmaz. İkincisi bir şiir ileri sürmüştür. Onlara da baktım. बड़ी कलाम बोलना 5, 6, beşer, altışar, yedişer, dokuzar konusu yoktur. Yalnız 6 ve 7 aynı vezinde kullanılmıştır. Onun için o zaten साथ साथ 8 tartışmaya giremez o. नून है ही नहीं Ruba'da ikişer, mesna ve sulasa ve ruba ikişer, üçer ve dörder. वैसे ही वो Bu konu हमारे मकसद से बेताल्लुक diğer şairler böyle kullanmamışlardır onu. रुबा में एक दो दो Mesela humasa diyerek मसना और ben darplar vurdum. 3 4 4 Orada anlaşılıyor ki 5 defa darp yaptı, इस्तेमाल नहीं किया vurdu. मसलन Kim o zaman sayarak savaşta darp yapar, vurur. 5, 6 vurdum. 5 5 Yani konuyu ilerletmektedir. O şiirde en az 5 konusu yoktur. Beşer dediğimiz Türkçe'de. Fakat olursa da fasih ve balik şiir değil. Yani akıcı bir kelam değildir. Arap güzel kelam söyleyenler mesna ve sulasa ve rubadan daha fazla bu beyan tarzını asla benimsememişlerdir. पति तौर पर साबित Kur'an-ı Kerim'de meleklerle alakalı olarak ruba da üzerinde iş bırakmıştır. Acene hatın बयान को इस्तेमाल नहीं ikişer, üçer ve dörder kanatlı demiştir ve orada durmuştur Allah-u Teala. Bu şimdi kesin değil. Bunu tekrar tartışmaya gerek yoktur. Dörderden sonra fazla kullanılmaz bu. Ben 2 İngiliz yazarın referansını size okuyordum. Ben onları çok okudum, onlara dua ettim. Ve dedim ki eğer onlar yaşıyor olsaydı ben onlarla mülaki olurdum. Ancak late fellow of Trinity College'den anlaşılıyor ki vefat etmiştir. Ex-fellow değil, late fellow. İngilizce'de late merhuma denir. Fakat ben onların tarihini bilmiyordum. Onun için फेलो अब ben Rabbah'a yazdım yahut onlar kendileri bana gönderdiler. एक्स फेलो नहीं है लेट फेलो है Detaylı olarak bunlardan bahsedin dediler. Şimdi onun cevabı gelmiştir. Ben onu size daha fazla tanıtayım. पैगाम दिया Borders Smith पैगाम दिया था कि ज़रा तफसील से इनके पस मंज़र बताएं ये कौन बुज़ुर्ग हैं अब उसका जवाब आ गया है मैं आपके सामने मज़ीद तारुफ करवा देता हूँ बॉजवर्थ स्मिथ असिस्टेंट मास्टर इन हैरो स्कूल असिस्टेंट हेड मास्टर है मुराद ये इनकी किताब है मोहम्मद एंड मोहम्मदनिज़्म 4 lectures delivered at the Royal Institution, London in 1874 बहुत पुरानी बात है और जितनी पुरानी बात है जिस ज़माने की बात हो रही है उतना ही इनका मकाम बुलंद हो जाता है çok eskidir. Ve ne kadar eski ise hangi zamandan bahsediliyorsa onun mertebesi aynı derecede yüceliyor. Çünkü o devirde eski doğu bilimciler taassup içindeydiler. Bu cesaretle, bu hikmet ve akıl ile
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i savunmak çok büyük bir hayırdır ve gerçekten daima methedilmeye değerdir. Müslüman bunu daima methetmelidirler. Wordsworth Smith ve cenaze dışında dua meselesi gelince bunlara dua etmemiz lazım. Onlar cesaretli bir şekilde Resulullah'ı desteklediler. Geoffrey Higgins bunun kitabı benim referansını okudum, daha sonra da gelecek. Bu Yorkshire'dan idi. Arkeolojist idi. Arkeoloji uzmanı. Bunun konusu arkeoloji, asar-ı kadima derler Urdu dilinde. Doncaster'dan idi bu. Yorkshire'dadır. 1829 senesinde An Apology from Muhammad diye yazmıştır ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını bulmuştur. Bunun hakkında anladık ki, öğrendik ki bu Nezarite idi. Yani Nasiri. Şimdi az insan vardır o kabileden, fakat tek Allah'a inanan bir zattır. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı Bible'dan ayrı bir vücut olarak kabul etmezdi. Yepyeni bir din vermiş olan birisi olarak kabul etmiyordu. Allah'a tek Allah'a inanıyordu. Üç Tanrı'ya düşüncesine aykırıydı. Ve Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti Musa'nın bir peygamber olduğunu kabul ederdi ve genellikle Kur'an-ı Kerim'de Hristiyanların zikri vardır. Nesrani olarak geçmiştir orada. Ve onun bir sebebi şudur ki Kur'an-ı Kerim'in tanımına göre daha sonra üçe inananlar bunun kapsamındadır. Ve birden daha fazla Allah'a inananlar dahi bunun kapsamındadır. Fakat Kur'an-ı Kerim'de Nesrani kelimesinin büyük bir sebebi şudur ki ilk olarak Nesrani idiler ve Hristiyan yoktu o zaman. Nesraniler Hz. Mesih'e inananlar idiler. Onlar yozlaştıkları zaman Hristiyan olarak isimlendirildiler. Hristiyan ve Christ ya mensup olmaya başladılar. Fakat asıl Nesrani'nin yalnız nazaret ile alakası yoktur. Nahnu Ansarullah ile alakası vardır. Nesrani öyle insanlardır ki Nahnu Ansarullah'ın narasını yükselttiler. Bu konu bizim için enteresandır. Çünkü Kur'an-ı Kerim dedi ki Mesihler Hz. İsa'ya cevaben man ansari ilallah ilan ettiydi. Nahnu Ansarullah dediydi. Bunun zikri Hristiyan tarihinde yoktur. Hz. Mesih kesin bir şekilde demiş olsun ki Ansari kimdir? Ancak bu zikir vardır ki muvahhid Hristiyan aynıydılar. Hristiyan Nasrani olarak isimlendirilen yahut Ebbonites idiler. Onlar dahi Nasranilerin bir kısmıdır. Bu arada ben araştırma hakkında size anlatmış bulunuyorum. Galiba bunun vücudu Mezopotamya'da bulunacak. O da Irak'ın kuzeyi tarafıdır. Orada da belki ortada bulunabilir. Fakat kuzeyin dağlarında bunlar eski fırkaların geri kalan kısımları hala mevcuttur. Onun için her kim oraya gidebilirse araştırsın. Bunların büyük bir literatürü ortadan kaldırılmıştır. Ve orada Kur'an ve İslamiyet'in yardımı için birçok referanslar vardır. Onun için her nerede bir Ahmedi'nin elinden gelirse Ebbonites ve Nasranilerin Bible'ını araştırması lazım. Bunların batıl inançlarının reddi oradan ispat edilecek ve Nasraniler şimdiye kadar mevcut idiler. Geçen 100 yıla kadar ve şimdi İngiltere'de dahi araştırmalıyız. Bunlar kimdir? Acaba var mı yok mu bunların bir kiliseleri? Bir cemaat var mı yok mu? Ona bakmak lazım.
literatür dahi olabilir. Bunların ailesinden dahi haber edinin. Arkeolojist Geoffrey Higgins, bunun ailesi Doncaster'de olacak ve onun belki özel kütüphanesi de olabilir ve oradan birçok şey alabiliriz. उसमें आ गई हैं कोई नई बात है ये तो बेताल्लुक सी बातें हैं अच्छा इसमें उनके बच्चों का भी मौजूद है अभी तक जिंदा है माशाल्लाह हैं हाँ नहीं लेकिन जो मैं कह रहा हूँ उनकी जो इस वक्त उनके पसमानदगान में से अगली नस्ल भी तो गुजरी हो Bir erkek ve bir çocuk hala mevcuttur fakat benim söylediğim gibi onun ailesi arasından mutlaka bazı kimseler olacaktır. Eğer varsa onlarla irtibat kurun. Eğer evini ziyaret edelim ve kütüphanesini görmemiz lazım. Orada hangi kitaplar vardı? Çünkü bu konu üzerinde çok az malzeme bulundu. Asıl Nesrani, Hristiyan, İncili neydi ve onunla literatürü ve birbirleriyle tartışıyorlardı. Onun maddeleri vesaire kesin olarak ben araştırma grubunu söyledim, azdır fazla değil. Fazla araştırın. उसने एक और दिलचस्प किताब लिखने का जो इरादा किया था उसका मवाद जरूर वहाँ कहीं मिलना चाहिए O çok enteresan bir kitap yazmayı niyet etti. Onun malzemeleri mutlaka orada bir yerde olacak, onun notlarında. Zayi gitmesin, onun için daha fazla ben istiyordum. Yalnız eski literatür değil. He had intended bu bir kitap yazmak istedi gelecekte diyor. He had intended to exhibit in a future book the Christianity of Jesus Christ from his own mouth. He claimed to be a Christian. Hristiyanlığın zamanında İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden Hristiyanlığı anlatmak istedi. O Nazarayt'in bir peygamberi olduğunu inanıyordu İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın. Leslie Stephen onun biyografisini yazmıştır. Bu iktibasları okuyordum. Bunlarda ben nereye kadar gelmiştim? ये हवाला किसका चल रहा है इन दोनों में से बज़वर्थ है ये Bu kimin referansı devam ediyordu? Bunlar arasından Bazot muydu? Fact as they are, and it is a fact that slavery has coexisted with Christianity, nay, has professed to justify Bu bir gerçektir ki kölelik even till this 19th century. Now the Mosaic law, so far from prohibiting polygamy, 19th century. Now the Mosaic law, so far from prohibiting polygamy, did not even put any limitation on it. The patriarchs indulged in polygamy, so did the judges, so did the kings, and not least so the more elevated and the more spiritually minded amongst them. कहते हैं जहाँ तक Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatine gelince birden fazla kadınla evlenmek aleyhinde bir emir orada yoktur. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatında aksine Musa Aleyhisselam Musa'nın yasası kadınların sayısını hiç sınırlandırmamıştır. Azaltmak bir yana üst seviye sayıda asla bir sayı bir sınırlama getirdiği asla vaki değil. Aksine diyor ki dini liderler, kilisenin başkanları vesaire birden daha fazla kadınla evlenirlerdi kesin bir şekilde.
जदीद का दौर कहलाता ve Kadılar adlı kitap vardır. है। किताबें बाकायदा Hz. Davud Aleyhisselatü Vesselam ve Süleyman'dan sonra Kadılar devri olarak isimlendiriliyor. O kitaplar dahi o eski ahidin bir parçasıdır ve Salatin vardır. Sultanlar, krallar the more elevated and the more spiritually minded man ve her ikisi diyor çok fazla kadınla evlendiler. किया करते थे और सबसे अहम Kadılar dahi ve padişahlar dahi birden fazla kadınla evlenirlerdi. तौर पर Ve en önemli sonunda zikrediliyor. और रूहानी जहनीत रखने वाले Onlardan manevi olarak her kim ne en yüce mertebe ulaşmış olursa ve aynı zihniyete sahip olan insanlarda dahi birden fazla kadınla evlenmek söz konusuydu. form the folklore of and the king whose wisdom and magnificence still form the folklore of so many Eastern countries can hardly be surpassed in this particular even by those Musliman princes who break the laws of the Quran and strain the traditions almost to bursting, that they may qualify their love of display or their brutal appetites. खूब लिखा है इसने ये कहता है Diyor ki padişahların zikri Hz. Süleyman dahi bir kral olarak kabul ederler. Allah-u Teala'nın çok sevdiği Kur'an-ı Kerim bir peygamber olarak onu ileri sürmüştür. Alamet ve zikir peygamberlerindir ama peygamber ismini kullanmazlar. Krallar arasında ki Allah-u Teala'nın sevdiği bir kral, Allah-u Teala'nın tam arzusu ettiği gibiydi ve hikmetinin hikayeleri uzaklara kadar o doğu ülkelerde günlük hikayeler olarak yayılmıştır. So many Eastern countries, बहुत से मशहूर ममालिक में, can hardly be surpassed in this particular. Birçok doğu ülkelerde वो बुजुर्ग बादशाह हज़रत सुलेमान तो किसी कीमत किसी पहलू से भी Hazreti Süleyman शौक और उन पर अमल करने के पहलू से hiçbir şekilde माफी था kendi सबसे बड़ा है evlenmek arzusu ve onlara bakmak bakımından hiçbir kimseden gari kalmamıştır. En fazla kadınlarla evlenmiştir. Halbuki Müslüman prensler sizin ileri sürdüğünüz ki onların haremleri vardır. Onların zikri dahi Müslüman şehzadeler Kur'an-ı Kerim'in yasasını çiğneyerek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini uzatarak kendileri için cevaz arayarak o kadar uzaktırlar ki onlar yırtılmıştır. Onların ameli dahi Süleyman'a mukabil onun değeri yoktur. Şimdi söyleyin ne hakkınız vardır Muhammed Resulullah'a saldırmaya? Ne kadar güzel Resulullah'ı güzel bir şekilde savunmuştur ve ne hikmetli talimat ileri sürmüştür. Müslümanlar bu hareketi yapıyorlarsa yalandır ki Kur'an'a göredir. Kur'an-ı Kerim'in yasasını çiğneyerek bunları yaparlar ve hadislere güvenirler. O hadislerde de bir yer yoktur onlar için. Onun için uzatarak oraya girmeye çalışırlar. आगे है कि कहता है the Arabs of the ignorance Der ki Araplar mesela limits ne kadar kadınla evlenirlerse evlenirlerdi. Kur'an-ı Kerim onları 4'e kadar indirdi, sınırlandırdı. Bu Napolyon'un düşüncesidir ki Doğu'da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birden fazla kadınla evlenmeyi sınırlandıran tek doğuludur. 121 128 one
उसके बाद है 121, यानी एक पहला हिस्सा किताब का, उसके 120 सफ़ा और 100। Kitabın bir kısmı ve ondan sonra 120. ile 128. sayfaya kadar. अब ये हवाला इसमें बहुत अच्छा है कि Kadınlarla ve kölelerle ilgili Napolyon'dan dahi bir referans vermiştir. Diyor ki Araplar kendi cehaletinde ne kadar evlenirlerdi. Hiçbir yasa yoktu onları bağlayan. Evet, Kur'an'da bu sınır, bu sayıyı 4'e kadar indirdi. Fakat burada Napolyon'un bir yorumu unutulmamaya değerdir. दुनिया की मशरक़ O der ki और मगरबी दुनिया में किसी मगरबी doğulu hiçbir ve batıda zaten zikir yoktur. कानूनदान में कानून Bütün dünyada hiçbir yasa çıkaran birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında birden fazla kadını evlendirmeyi sınırlandırmaya çalışmamıştır Resulullah dışında. इस तर्ज बयान के साथ पेश करने की कोशिश नहीं तो नेपोलियन के Bu doğululardan birisi dahi hiçbir şekilde bu böyle bir yazmamıştır. Napolyon İslam'dan etkilenmişti ve güzel yorumu vardır. Bu da onlardan birisidir. Bütün Doğu dünyada hiçbir yasa çıkaran gelmemiştir ki birden fazla kadınla evlenmeyi belli sınıra bağlamaya çalışmış olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dışında. आगे तो ये डिवोर्स पर चल पड़ता है जैसे डिवोर्स Sonra divorce, boşanmadan bahsediyor. Boşanma dahi tuhaf idi ve kadınlara zulüm yapılırdı. Resulullah hepsini नहत की birdenbire ortadan kaldırdı पैमाने की ve en güzel ahlak vasfına göre yasaya tanıttı. जाहिर बात है कि ये तो नस है मुसलमान तो नहीं हुआ Resulullah kendisi Müslüman değildi. Fakat diyemez ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah anlattı. Eğer bunu söyleseydi o zaman bunu tartışması gerekli olmazdı. Resulullah suçlu muydu değil miydi? Onu tartışamazdı. Bir yasayı tanıtan birisi olarak और हर इल्ज़ाम की बरीयत करता है kendisini ileri sürer ve bütün suçlamaları reddeder. Sonra vereseden bahsedeceğimiz zaman bu işimize yarayacak diyor Emirül Müminin. Geri kalan kısım. इतने अच्छे अच्छे लोग आके गुजर गए Bu ülkede iyi insanlar gelip geçtiler. उनको ये इतना ज़्यादा Bunları daha fazla göstermezler. Çünkü iyi insanlar idiler. अब एक और दलील ये कहता है पेन Şimdi başka bir delil der ki जवाब में गॉडफ्री हिगिंस की बात कर रहा है उसने Godfrey Higgins'dan bahsedeceğim. सफ़ा 75 पर ये लिखा है Apology for Muhammad sayfa 75'te yazmıştır. To the very last, his hard mat for sleeping on, his plain food, his self-imposed menial work, point him out as an ascetic rather than a voluptuary in most senses of the word. कहता Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok sade hayatı yaşıyordu. दुनियावी लज्जतों के सामान न हो कुछ Hiç dünyadaki lezzet yoktu. Rahipler gibi hayatı vardı. वेरी लास्ट आखिरी सांस तक आपका ये Son nefesine kadar böyle yaşadı, hayat yaşadı. Çok sade, garibane bir şekilde yaşadı. इस प्लेन फूड Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yattı. Döşek self-imposed menial çok fakirler gibiydi. Yemeği de fakirlere yaşayan yakışan birisiydi.
vardı. Bir hayatı. Bu gösteriyor ki rahip gibi bir hayat yaşadı. Ayyaş birisi değildi. Doğulular onun ayyaş olduğunu diyorlar. Fakat o öyle değildi. Hiçbir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatına itiraz edemeyiz. İki şey vardı. Güzel koku ve kadın. Bunları severdi. Kadınları. Birincisinin zararı yok. Güzel kokunun. Kadınlara gelince kadınların konusu üzerinde düşünmekle onun cevabını bulmak mümkün. Aslında tam olarak anlayamamıştır o konuda. Amerika'da ben bir konuşma yaptıydım Lejna'da. Bu hadisi bu yayınlanmıştı. Bu hadisi izah etmiştim. İngiltere'dekiler bilmiyorlar. Ondan istifade etmeniz lazım. Orada konu budur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi ki ben koku ve kadını seviyorum. Dünya malzemeleri arasından. Ve onun tercümesi buraya geldiydi. Kötü değildi. Ben kendim onu gözden geçirdim. Ve yayınlanmıştır. Ve sen bilemedin diyor. Bu toplumda gereklidir ki dağıtılsın. Burada gerek vardır. Sonra Avrupa'nın değişik dillerine de tercüme edilmeli. Godfrey Higgins başka bir referans veriyor, başka bir yazarın. Onun zikri bir müddet önce geçmiştir ve tekrarlıyor. Ancak diyor uzman yazar daha fazla der ki ve biz onun referansını veriyoruz diyor. That with his unlimited power, he need not have restricted himself to a number insignificant compared with the harems of some of his successors. कहता diyor ki insanlar unutmamalıdırlar. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem o toplumda tam olarak peygamber kabul edildiği zaman sınırsız kuvvete sahip idi. İstediği zaman istediği şey yapabilirdi eğer kendisi yapmak isteseydi. Ve kendisine sınırlar koymazdı kendi üzerine. Sonradan gelen krallar sınırsız bir şekilde her çeşit muameleleri caiz gördüler kendileri için. Haremleri dahi hiçbir sayıya sınırlandırmadılar. Onların haremleri mukabil Resulullah'ın zevcelerinin sayısı çok azdır. Değersizdir yani. Onlara mukabilen bir zikredilmeye değer değildir. Sonra ikinci şey diyor ki cümle daha bitmemişti. Ben tekrar cümleyi okuyorum. unlimited power, he need not have restricted himself to a number insignificant compared with the harems of some of his successors, that all of them, save one, were widows. Şimdi halifelerden bahsedilmiyor, kadınlardan bahsediyor. Azvac-ı mutahharattan diyor ki unutmayalım. Biri dışında hepsi dul idiler. Dün ben beyan etmiş bulunuyorum. Endowed with so terrific temper
that Abu Bakr and Uthman had already politely declined the honor of her alliance before the Prophet married her. The gratification of living with a vixen cannot surely be excessive. Ben asıl ki baktım fıksi lumri tilkiye denir. Fakat kadına da kullanılır. Tilki yani diyor ki unutmayalım. Onların hepsi dul idi biri dışında. Ve onlardan bir tanesi öyle parlar tabiata sahibiydi, parlayan ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmeden önce Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman evlenin dendi ama onlar da tövbe ettiler. Mizacı bilinirdi. Şimdi bana söyleyin. Öyle bir kadınla evlenmek, şöhreti böyle olan, siz ona ayyaşi mı diyeceğiz? Ayyaşlık mı diyorsunuz? Biraz kendinize gelin. Başka bir hikmet olabilir. Ama ayyaşlık asla söz konusu değil. Ayyaşlığa meyilli olan bunu yapamaz. Kelime sert söylemiştir. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in desteklemek için söylemiştir. Onun için biz okuyoruz onları. From the feeling that those women, those whose husbands had fallen in battle for the faith and who had thus been left unprotected, had a claim upon the generosity of him who prompted the fight. Ben memnun oldum. Dün ben bir şey söylediydim. Sebep bu olabilir galiba. Bir doğu bilimci, Müslüman olmayan birisinin mizacı o kadar temizdir ki aynı şeyi o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e isnat ediyor. Açık gördüğümüz şudur ki öyle kadınlarla evlenmek ki kocaları cihatta vefat etmiş olan ki Resulullah bizzat o cihadı telkinle etmişti. Onlar Resulullah zannederdi ki bu ilk benim birinci sorumluluğumdur. Ben bunları koruma altıma almalıyım. Bunlar benim talimatıma uymak neticesinde bu kadınlar dul kaldılar. Ve bu aynı konudur. Hazreti Zeynep ile alakalı olarak Zeyd'in boşadığı kadına da uygulanır. Çünkü Hazreti Zeynep bin Cahaş dahi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrine göre Hazreti Zeyd ile evlendirildi. Ve Araplar özellikle Mekke'nin Kureyşleri idiler. Onlar istemedilerdi ki onların kadınları kölelerle evlendirilsin. Ve Hazreti Zeyd köleydi. Onun için tabi olarak zihin üzerinde bir tereddüt vardı. İster beyan edilsin ister edilmesin. Hazreti Zeynep radıyallahu anha Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emrine tabi olarak evlenmeyi kabul etti. Boşanma meselesine gelince Resulullah Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre Zeyd'e nasihat ediyordu. Sen boşama. Ve ne kadar zulümdür ki müfessirlerin, bazı Müslüman müfessirler dahi diyorlar ki Resulullah aliyazu billah kendisi istiyordu ve utanıyordu dünyadan. Onun Allah-u Teala emretti ki sen evlen, mesele yok değil. Halbuki Kur'an açık bir şekilde diyordu ki sık sık Zeyd'e Allah-u Teala'nın korkusunu hatırlatıyordu. Allah'tan kork diyordu ve bununla mümkün olduğu kadar geçinmeye çalış. Aşık olan birisi böyle sözler sarf edemez. Onunla evlenmek dahi, dullarla evlenmenin ruhu dahi buradadır. İslamiyet'in talimatı için birisi fedakarlık yaptıysa ona
onu koruma altına almaktır. Godfrey bunu iyi bir şekilde söylemiştir. Were contracted from motives of policy. Of other marriages रह कौन सी गई थी? Başka evlilikler, hangi evlilik? सिवाय एक के सारी बेवाएं और जो एक Biri dışında hepsi duldur. इसलिए Ve bir olan Hazreti Ayşe idi. Onun için other marriages, diğer evlilikler, belki bunun şu da gayesi olabilir, yoksa başka bir other marriages, başka evlilik zaten yoktur. perhaps the strongest reason, one of which it is impossible to overestimate the force that impelled Muhammad to take wife after wife has his desire for male offspring. It was a natural wish that he should follow in his steps and carry on his work. Çocuk arzusu gerçek bir hak olarak ileri sürüyor. Arap toplumunda çocuk doğuma ihtiyacı açık idi, açık idi. Ve bu bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istiyordu. Belki bu kadından bir çocuk doğabilir. Bu da olabilir, bir müherrik olabilir. Fakat bu ikinci ayrı sebeptir. Hep birisi birden yürüyemez. Bir tarafta bir fedakarlık ki İslamiyet'in emirlerine bağlı kalarak hocaları vefat etmiş olan, şehit etmiş olanların şehadetine bir mertebe vermek ki onların dullarıyla Resulullah bizzat evlensin. Bu çok büyük bir fedakarlıktır ve büyük bir saygıdır. Ve ayrıca bu eziyet arzu dahi vardır ki çocuk doğsun, bu mümkün değil. Birlikte yürüyemez. Ya bu vardır ya da o vardır. Ve birincisi daha akla ve mantığa daha yatkındır. Resulullah'ın mizacına ve güzel ahlak vasfına daha uygundur. İkincisi şu ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evliliklerinin çoğu Hatemun Nebiyyin ayeti indikten sonra olduydu. Bu kesin olarak bu ihtimali yok ediyor. Bunlar Resulullah'a isnat ediyorlar. Fakat iyi niyetle yaptılar, fakat yaptılar. O da şu ki evliliklerin çoğu 5 Hicri'den sonra oldu. Dün beyan etmiş bulunuyorum. 7. senedir, hicretin 7. senedeki daha fazla evlilik o senede olmuştu. 5. Hicri senesinde kesin olarak bu ayet inmişti ki siz bir erkeğin ma kana Muhammedun aba ahadim min ricalikum, Muhammed aranızdan insanlar arasından hiçbir erkeğin babası değildir. Bu kesin karar Allah-u Teala tarafından inmiş olsun. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuk arzusuyla evlenmeye devam etsin, bu mümkün değil. Asla kabul edilemez. İster rivayet onu desteklesin, ister desteklemesin, ilgisizdir. Fakat bu yazar bu kadar iyi bir niyetle bunu söylemiştir. Ve sonunda neticeyi de iyi çıkarmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mizacını anlar ki iyi mizacına sahibidir. Diyor ki bir tek yol olabilir. Çocuk arzusu olabilir. Fakat o niyet ile ki kendi işlerini devam edebilsin ve kendi izi üzerinde yürüyen bir evlat olsun. The prophetical dignity was personal, and his political authority exercised solely in virtue of it. But he regarded his children with a loving and partial eye. Be no doubt also rejoiced. He hoga yahan. He no doubt also rejoiced in prospect
dear to every Arab, having his name and memory perpetuated by male issue, and he might naturally expect that his son should be cherished and honored by all followers of Islam. Şimdi Meor onu başka bir şekilde ileri sürmüştür. O der ki bu arzu ki çocuk olsun, erkek olsun Arap geleneğe göre şu sebepten olabilir ki onlar Arap diyorlardı ki dünya benim çocuklarıma saygılı bir şekilde baksın ve güzel bir nesil olsun ki herkes ona saygı göstersin. Resulullah dahi böylece onur kazanırdı. Bu beyan tarzı düşmanlık yüzünden değil ama yanlıştır. Düşmanlıktan değil, çünkü bundan ilk kısmı Sir William Muir'un yazısının kesin olarak ispat ediyor ki William Muir burada bir düşmanlıktan bahsetmiyor. Şunu diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani Muhammed hiçbir zaman öyle ne düşündü ne de iş yaptı ki bundan bu netice çıkaralım ki kendi çocuklar arasında prensliği yürütmek istiyordu. William Muir diyor ki manevi yüceliği kesin bir şekilde kişisel idi. O da evlada intikal edemez. Onun için Şiilerin inançların anlayamadıkları en az William Muir onu anlamıştır. Resulullah'ın karakteri olarak ve karakter bakımından denirse bunda kuvvet kazanmış olur. Yalnız bir Hristiyanın yorumu olsaydı Şia denebilirdi ki biz ne diyelim? Hristiyan yorum yapıyorlar. Fakat Hristiyan ki saldırmaktan asla vazgeçmeyen öyle Hristiyan Resulullah'ın güzel karakterinden bunu ispat ediyor. Resulullah'ın karakteri o kadar yüceydi ki orada hiçbir temenninin hiçbir zerresi yoktu. Ki çocukları kendi manevi veresesini bularak kralları çocuklar gibi olsun ve kralların nesli yürüsün. Bu son kısım en az düşmanca değildir en azından. William Muir'un. Sonra aynı konu şimdi söz söyler ve der ki 20 years Muhammad remained faithful to his elderly wife. 25 saal 25 sene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi dul ve dul olmakta olan kadına vefalı kaldı. Zerre kadar işare dahi bunun dışında yoktur. Muhammad remained faithful to his elderly wife, and when she was 65, जब हज़रत खदीजा Hazreti Hatice 65 yaşına gelince and they might have celebrated their silver wedding or वक्त करीब था ve Silver Jubilee yapmak üzereydiler. to her as when first he married her. उसी तरह आपका Resulullah yine vefalı kaldı, sevgi besledi. İlk gün olduğu gibi, ilk evlendiği zaman gibi. Bütün bu 25 sene esnasında zerre kadar bir zaman geçmedi ki küçücük bir hadise olmuş olsun onlar arasında, küçücük bir zerre kadar bir kırgınlık aralarında çıkmamıştır. Never a breath of change. Thus far, Muhammad's life will bear microscopic scrutiny. कहता है ये वो दौर है जिसमें माइक्रोस्कोप से भी Bu devirde
हर ऐप से पाक दिखाई mikroskop ile de bakarsanız, her dürbün ile de bakarsanız, देन खदीजा mikroskop ile de bakarsanız her pislikten uzak görürsünüz Resulullah'ın hayatını. इन यू Ondan sonra birçok kadınla evlendi. के बाद में आपने Ee, शादियां की बाद बीवियां ना bazı kadınlar बल्कि मालो दौलत के लिहाज से भी गनी थी काफी güzellik bakımından ve para bakımından da zengin idiler. Resulullah eski karısını hiç unutmadı. वो आपने Onu sonuna kadar sevdi. के दौर में भी कभी एक लम्हा O küçük devirde dahi फरामोश नहीं किया hiçbir zaman और karısını unutmadı. loved her best सब बाद में आने वाली से ज्यादा उससे प्यार किया Bütün eski sonradan gelenlerden daha fazla sevdi ilk karısını. they called Dedi ki ben fakir idim. believed in Herkes bana yalancı dediler. Ve o bana teselli verdi, bana yardım etti. Bütün dünya bana düşman idi. बुला कर Fakat Hazreti Hatice bana yardım etti. जब सब दुनिया मुझे Ben onu nasıl unutabilirim? Bütün dünya bana yalancı diyordu. मुझ पर ईमान O tek idi. Bana inanan ve bana doğru diyen. Bütün dünya bana muhalif idi. पहलू पे खड़ी हुई O tek idi. और हर तरह से उसने Benim yanımda duran ve her bakımdan bana yardım eden कहता है कि this ve vefa gösteren. wife laid in the grave belongs only to a noble nature. Belongs only to a noble nature. Is not to be looked for in his election. What a beautiful. कहते ये अल्फाज किसी नफ्स परस्ती Bu kelimeler diyor नाम bir ayyaşın kelimeleri olamaz. Mümkün değil. इतना अजीब İnsanın tabiatına aykırıdır. तबसरा फरमाया O kadar yüce bir अपनी एक बूढ़ी yorum yapmıştır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. आप अकेले रहे Yaşlı bir kadın hakkında. उसके Tek başına kalmıştı onunla birlikte. कैसे जराना Onun hakkında ne kadar cahilane sözdür नफ्स परस्त इंसान ki ona ayyaşlık diyelim. Nefsini tapan diyelim. Muhammad like any other man Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir insan gibi o devirde birçok kadın aldı. अब कहता है ये दुरुस्त है हजरत खदीजा के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Doğrudur. फिर और भी Hazreti Hatice radıyallahu anhadan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok kadınla evlendi. कोई आ गया अब नहीं Allah-u Teala'nın son emri geldi ki şimdi artık yeter. Ancak bu emir ne zaman geldi? Ne zaman emir geldi? 10 Hicri'de vefat etti. ये हुक्म उसके बाद 7'de evlendi. साफ Ve bu ondan sonra geldi. अमलन वो Anlaşılıyor ki शादी का जो fiilen और वो हिकमतों का दौर Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evlilik devri ve hikmetler devri bitmek üzereydi. फिर कोई ऐसी जंगें नहीं हुई Çünkü 7'den sonra जो नुमाइश öyle bir savaş olmamıştır का जिक्र मिलते फतेह ki मक्का orada şehitlerden bahsedilsin. Fethi Mekke oldu. Mekke fethedildikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in visalı yakın idi. Ve onun için o zaman evlilik merhalesi इसलिए दरअसल artık yersiz idi. Onun için aslında o önceden verilen bir haber idi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünün yaklaştığını gösteren. अब ऐसा वक्त नहीं रहा Amelen orada bu vardı. Şimdi öyle bir zaman yoktur. मगर Şimdi yeni evliliğe gerek yoktur. Ancak ihtiyacı Huneyn zamanında olmuş olacak. Diğer bazı yerler olmuştur. Orada şehadetler olmuştur. Fakat beyan ettiğim gibi hayatının मुनासिब और बरमहल नहीं günleri o kadar kısaydır ki orada evlilik yapmak mümkün, güzel değildi. आगे चल के कहता he therefore offered them the alternative of either gracefully separating themselves. अच्छा ये वो मनाही वाला हुक्म नहीं बयान कर रहा, ये कह रहा है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
bazı unke Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların bazı kırgınlıkları ve kötü hareketlerinden dolayı Allah-u Teala'nın emrine göre ilan etti. जाओ मैं तुम्हें Eğer bırakmak isterseniz bırakın gidin. Ben size para vereceğim. Kolaylık vereceğim. मुझसे अलहदगी इख्तियार Her çeşit refah sağlayacağım. Benden ayrılın. क्या O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem उस वक्त ne yaptı şimdi ondan bahsediyor. he therefore offered them Ondan sonra evlenmedi. gracefully separating themselves from him and enjoying life and its immediate good which has denied them so long as they were with him. और ये भी बहुत अहम नुक्ता है Şimdi bu da çok önemli bir noktadır. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmek dünyanın lezzetlerinden uzaklaşmak idi. लक्ष्य वाला इंसान ऐसी शादी Bir orada ayyaş bir insan böyle evlilik yapamaz ki onların o kadınlar hiç açık kalsın. Onlar da güzel giyinmekten uzak mahrum kalsınlar. Ve ayrılırlarsa o zaman bu lezzetler onlara temin edilsin. Bu ayet bu güzel bir delil çıkarmıştır. Diyor ki Allah-u Teala'nın emrine göre eğer ayrılmak istiyorsanız ayrılın. Sizin dünyadaki bütün refahlarını ben size vereceğim. Onun için burada üzülmeye gerek yoktur. Beni bırakın. Dünya bakımından güzel olursunuz. which was denied them so long as they were with him, and saving themselves the privation and hardship that such a life entailed. और इस तरह उस जिंदगी Böylece को निजात पा जाएंगी o hayatın के साथ sertliğinden de necat bulacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ऐसी hayat geçirmekle bu neticesinde bu kesin idi. Öyle sert hayat vardı ki kolay değildi Resulullah ile yaşamak. Sert bir hayat vardı. and practicing benevolence in weal and woe for a yet higher recompense from God. कहता है या ये चॉइस है या दूसरा चॉइस ऐशो इशरत का Yahut bu vardı. Yahut ikinci yaşlık değil. practicing benevolence in weal and woe for a yet higher recompense from God. कि वो बनी नौ इंसान की हमदर्दी या नेकियों के लिए İnsanoğlunun merhameti yahut hayır için müşrikane bir hayat, अच्छे दिन हो या बुरे दिन हो sert bir hayat yaşasınlar. İster iyi günler olsun yahut kötü olsun. Bu gayeyle ki Allah-u Teala tarafından kendilerine daha güzel mükafat verilsin. Seçim buydu. Resulullah'ın onlara verdi. Allah-u Teala kendisi vasıtasıyla onlara verdi. लेकिन unanimous की prefer to live it. कहते ये ट्रिब्यूट भी याद रखो कि तमाम साल Unutmayalım diyor. इतनी अच्छी दुनिया Onların hepsi के वादों को o kadar dünya nimetlerinin sözlerini bir tarafa iterek Resulullah ile sert bir hayat yaşamak, Resulullah birlikte kalmayı benimsediler. Bu nasıl ayyaşlık olabilir? Ne kadar bu suçlamayı nasıl yok etmiştir? Resulullah'ın ayyaş olduğunu diyor, suçluyorlar. Ne kadar güzel bir cevap vermiştir bu zat. his name अच्छा हिज है मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ज़मीर जा रही है इसकी और मानों में है मैं समझा था हर हस्बैंड होना चाहिए लेकिन हिज हस्बैंड प्रेरोगेटिव रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना वो इस्तेहकाक जो खामद को होता है ये मुराद है बट सूनर देन लीव द सेंस अच्छा हो चुका है could he not then use his husband's prerogative of divorcing some even though they may not like it कहता अब बताओ कि क्या मर्द को जो Şimdi söyleyin, वो erkeğin hakkı vardır दे दे उनके ki o kadını boşasın. Onlar inkarına rağmen onu kullanabilir miydi, kullanamaz mıydı? obvious Kullanabilirdi. deal best with those loving souls लेकिन ये बहुत नाइंसाफी होती है
गैर मुनसिफाना और Ancak bu insafsızlık olurdu. Adaletsizlik olurdu. करने वाली रूहों के मुतल्लिक जिन्होंने हर O kadın seven ruhlar aleyhinde. Onlar her çeşit fedakarlık yaparak dünya refahını bir tarafa ittiler ve Resulullah ile birlikte kuru bir hayat yaşamayı kabul ettiler. therefore that their eyes might rejoice and they grieve not, the while they are pleased with what though नहीं है दाऊ है टाइपिंग में काफी गलती नहीं है जो दो तो मैंने कोई नहीं रखता यहाँ अब ये फिक्र यूँ है that their eyes might rejoice Şimdi bu cümle böyledir. ताकि Onların gözleri tekrar seninle birlikte kalsınlar ki onları rahat bulabilsinler. Gözlerinin rahatı bundadır ve üzüntü duymasınlar. Senden ayrılmak üzüntüsünü çekmesinler. जबकि वो इस बात Sen onlardan her birisine ne veriyorsan हर एक को जो ondan memnundurlar. उनको इसकी कोई हिरस का कोई Sen onlardan her birisine ne verirsen asla onlar onu beklemezler. Ona aç gözlülükleri yoktur. Kalben ona razıdırlar. Fakat bundan sonra sebep yoktur ki Resulullah onları boşasın. Muhammed who retain all his wives. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün zevcelerini yanında tutmak göreviydi. और इसी तरह यहाँ Ben bunu tercüme yaptım Emirül Müminin diyor. Cümle burada bitiyor. गुंजाइश नहीं रख छोड़ती थी Bu Resulullah için asla bir yer mahal bırakmamıştı ki bundan sonra hiçbirisini boşasın diye bir mahal yoktu. marrying anymore even on the demise of some or all of them. कहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा उस वक्त आप ये एहसान का सलूक En fazla से कर सकते थे şöyle bir iyilik yapabilirdi फिर ki bu olaydan sonra शादी न करते हाँ उनमें से कोई फौत hiç bir kadınla evlenmesin. सारी İster onlar kadınlardan birisi vefat ederse yahut hepsi ölürse yine de evlenmesin. Bu soru sormuştur. ये तो एग्जैक्टली यही चीज़ है Bunu bir yasa olarak kendine कानून के तौर पर üzerine yasayı çıkardı. surely this is not as has been Kendisi hakkında kendisi bir yasa çıkardı. followers only 4 wives he took more than a dozen himself. तो ये लिखने वाले जिनका फिक्र रिसर्च है किस तरह बदतमीजी है ऐसे शख्स के मुताबिक ये Ne kadar terbiyesizliktir diyor. Resulullah hakkında bazı insanlar yazıyorlar ki diğerlere 4 tane ve kendisi 12'ye kadar evlilik yaptı diye suçluyorlar. Ne kadar terbiyesizdir bu suçlama yapanlar diyor. Resulullah bu suçlama isnat edenler ne kadar edepsizdir. आगे फिर ये बीवियों की तस्वीर बयान फरमाते Ondan sonra kadınların detaylarını beyan eder. जिनको Nasıldır onlar? हक महर अदा फरमा दिया जिनका मुय्यन Mir hakkını verdiği kadınlar. हफ्सा Kesin zikri vardır. Sevde, Ayşe, Hafsa, Zeynep, जो तस्वीर की जरूरत Caş'ın kızı. ये किताब Fakat bir detaylara girmeye gerek yoktur. Birisi görmek isterse bu kitap हमको नहीं मिलती mutlaka burada bulunacak. पता करेंगे Var mı yok mu? Sorun var mı yok mu? Bulunuyor mu bulunmaz mı çarşıda? पढ़ने वाली किताबें Bu kitaplardan öğrenilebilir. Bu okunacak kitaplardır. Bunları isteyin her ikisini. all these were to be retained by Muhammad as lawful wives and this was a provision ये जो एक रेफरेंस दे रहा है ऊपर इस राइटर का Bir referans veriyor yukarıda bir yazarın. Diyor ki bu Bosworth Clifton referansıdır. राइटर का
अब है बाइबल की तालीम की रूह से Şimdi Bible'ın talimatına göre ne kadar kadın caiz idi ben onu beyan etmiş bulunuyorum. Bunun referansında vardır. मगर जो हवाले Bible'da hiçbir sınırlama yoktur. Fakat referansları sizin önünüze koyacağım. Kesin olarak ve detaylı bir şekilde bu zikir vardır. Doğuş Bab 16 ayet 3, 26 ayet 34, 28 आयत 8 और 9 28 8 ayet 8 ve 9, Bab 29 ve ayet 23 ile 30 Doğuş, Bab 30 ayet 4, Bab 30 ayet 9, 1 Samuel 25 Bab 40 ayet, 1 Samuel 20, Bab 25 43, Bab 27 ayet 3, 2 Samuel 5 Bab ayet 13, 2 Samuel Bab 11 ayet 27, bir tarih Chronicles derler İngilizce'de, 3 Bab ayet 4 3 ile 4, bir tarih Bab 14 ayet 3, Salatin Krallar, bir Salatin, bir Krallar Bab 11 ayet 3. Bu referanslar vardı. Birisi bakmak, daha fazla bakmak isterse Tadud-i İzdiva'dan bahsedelim. Bakalım. ये जो एक बहस उठाई गई थी Bir tartışma daha vardı. Yeni ehitte kesin bir ayet yoktur ki kesin olarak delil bulalım ki Hz. Mesih birden fazla kadınla evlenme yasak etti ve dedi ki bir tek ile ev yetinin. Bunun hakkında हवाला ये फौजी शाह ने भेजा sabahleyin bir referans buldum. Fevziye Şah mı gönderdi? हवाला है जिसमें मती की Fevziye Şah referans göndermiştir. Meti'nin यूनियन में हवाला पेश किया गया है başka bir konuda bir referans ileri sürülmüştür. Ondan Hristiyanlar delil alırlar. Ancak बात की burada onun zamanı yoktur. O zamanın o delil çıkarmanın hiçbir mahalli yoktur. Hz. Meryem kendi annesi hakkında वो एक ispat edilmiş olsun ki öyle bir kocanın karısı oldu ki daha önce de bir karısı vardı o kocanın. जात से सबसे ज्यादा पता Onun üzerine Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın fetvası kendi zatı aleyhinde olur. कभी Ve ikinci şey daha vardır. और मुसलमान Hristiyanlar hiç unutmadılar ve Müslümanlar dahi yazarlar dahi onu not etmemişlerdir. Eğer gerçekten yasal olarak bakılırsa ज्यादा सामनों की भी Hristiyanlık bakımından birden daha fazla kocaya da izin olmalı. Yalnız birden ये बात मैं साबित करता हूँ Hz. Mesih ile alakalı olarak ben bunu ispat ediyorum. ऐसे मिलते हैं जो Ve ne kadar papazlar bulunursa bazen küstahlık yaparlar Resulullah aleyhinde. सामने ये बात रखा करता हूँ ताकि कुछ उनको Onlara mutlaka ben bunların önüne koyuyorum ki biraz और जवाब kendilerini lezzet bulsunlar. Ve soruyorum şimdiye kadar kimse cevap veremedi. Hz. Meryem'in muamelesi çok enteresandır. Bir şudur ki Hz. Yusuf से ब्याही गई o devrin Yusuf'u ile evlendirildi. और उससे बच्चे हुए Zaten kocası vardı daha önce ve karısı vardı ve ondan çocukları oldu. İkincisi evlendiği zaman Kitab-ı Mukaddes'e göre Allah-u Teala tarafından bir oğul vardı karnında. Allah haşa kötü bir alaka kuran birisi miydi?
yahut onların yasal bir karısı olarak mı onu göreceksiniz? Eğer yasal göre yeri değilse Hz. Mesih'in doğumuna siz ne dersiniz ve Yahudilerle ne tartışıyorsunuz? O zaman sizin kendinizin düşüncesiniz olacak ki bu zaten olur. Bunda bir zarar yoktur. Ve eğer Hz. Mesih'in annesi Allah'ın karısı değil ise o zaman çocuğun durumu nedir? Bu konu uyduruk bir şey değil. Kur'an-ı Kerim açık bir şekilde bundan bahsetmiştir. Ve benim dikkatim ondan buna çekildi. Allah-u Teala der ki Anna yekunu lehu veladun ve lem tekun lehu sahiba. Ve tam tekun lehu sahiba. Sahiba kadın manasındadır, eş manasındadır. Nasıl çocuğu olabilir? Ki onun hanımı, karısı yoktur. Eğer çocuk varsa Meryem onun karısıydı. Çünkü Allah-u Teala'ya kötü ilişki zaten isnat edilemez. Çünkü onun nev'i başkadır. Hiçbir şekilde insanın zihni ona yönelemez. Bu düşünce çıkaramaz ki Allah haşa birisiyle evlensin. Ancak Hristiyanlar bunu anlayamıyorlar. Onları anlatmak için Allah-u Teala güzel bir noktayı beyan etmiştir. Allah-u Teala'nın oğlu nasıl olabilir ki Meryem onun karısı değildi Allah'ın. Ve karı manası şu bakımdan gereklidir ki Hz. Meryem ile birlikte Eliyazu billah Allah-u Teala'nın kötü bir ilişkisi olamaz, caiz olmayan. Onun için eğer çocuk doğduysa Allah'ın karısı oldu. O zaman bu başka bir konudur. Allah-u Teala Hazreti Meryem'i Yusuf ile evlenmeden önce boşamış mıydı onu? Yahut bir zamanda iki kocama vardı. Boşanmayı kabul etmediler Hristiyanlar. Boşanmaya gerek yoktur. Burada Fevziye Şah'ın ileri sürdüğü referans aslında boşanmadan bahsediyor. Hz. Mesih hakkında bu düşünce vardır. Bundan ispat ediliyor ki boşanmaya aykırı idi. Sevmiyordu onu. Fakat Kitab-ı Mukaddes'te vardı ama sanki onun haram olduğunu kabul ediyordu sanki. Ve Yahudi araştırmacılar yahut ulemalar Hz. Mesih ile tartışıyorlardı. Hz. Mesih kabul etmiyordu. Eski ehide göre boşanma mümkün değil. Şimdi bu referans burada uygulanır. Hz. Mesih'in durumu ne olacak? Öyle annenin karısı Yusuf ile evlendi. Başka bir karısı dahi vardı. Ve iki karı dışında iki karı aleyhindeydi. Öyle bir annenin oğlu ki o evlenmeden önce Allah-u Teala ile bir alakası neticesinde bir oğlan doğdu. Ve Allah-u Teala'nın karısı olarak isimlendirilebilir. Çünkü Kur'an-ı Kerim güzel söylemiştir. Karı olmadan çocuk nasıl doğabilir? Eğer karı olarak isimlendirilirse o zaman boşanma dahi orada vardır. Çünkü eğer boşanmadıysa o zaman diyeceksiniz ki bir anda kadın bir kadın iki kadın dahi caizdir. İki erkek bir kadın için dahi caizdir. Eğer boşarsanız bu ayetler nereye gidecek? Ve boşarsanız o zaman siz nereye gideceksiniz? Anladınız mı doktor bey? Anladım diyor. Konu budur. Bu terbiyesizlik değildir bu. Böyle demek. Kur'an-ı Kerim'in bir kelimesinde öyle kuvvetli bir delil bize vermiştir ki bunlar oradan asla çıkamadılar. Ben her kimin önünde bunu söylediysem
Onlardan 2-3 kesin olarak her evinin kapısına giderler. Yehova Witness, Yehova şahitleri ve onlar çok serttirler. Her ne zaman İslamiyet hakkında terbiyesizlik yaptılarsa ben onlara bu soru sordum. Dedim ki söyleyin, siz niye 2 koca yapmıyorsunuz? Hristiyanlık izin vermiştir. Birdenbire hayır izin vermemiştir diyor. Ben diyorum ki bu ne yazılıdır? Daima bahane uydurarak oradan kaçtılar. Birisi beni rahatsız ediyordu. Her gün isim yazılı olurdu. Bize burada Yehova'lardan birisiydi. Onunla ne konuşsun delil verdiğimiz zaman hayır der. Hayır bu böyle değil, böyle derler. Ben o zaman bundan böyle kurtuldum. Dedim ki o kadar soru sordum. Şimdi benim de bir sorum vardır. Onun cevabını verirsen o zaman mülakat yapacağım, yoksa yapmayacağım. İki kadın gelirdi bana. Sonra ben onları asla göremedim. İsim yazdırmak bir yana kayboldular. Kur'an-ı Kerim bu kuvvetli bir delil ileri sürmüştür. Bunu kullanarak unutmayalım ki kendimiz hakkında diyelim ki bir Hazreti Meryem Sıddika radıyallahu anha aleyhisselama asla sizin gibi düşünmüyoruz. Sizin düşündüğünüzün mentıki neticesi budur. Ve zulüm ediyorsunuz Hazreti İsa aleyhissalatü vesselama, Hazreti Meryem'e. Ve siz bizim kalbimizi incitiyorsunuz. Biz sizi incitmiyoruz. Meryem'in pak olduğunu söylüyoruz. Allah-u Teala'nın bir mucizesi neticesinde oradan bir çocuk doğdu. Siz onu lekeliyorsunuz ve pis kelimeler ortaya kaldırıyorsunuz ki Allah için necat bulmak zor olacak. Allah-u Teala evlenir ve boşamaz ve başka bir koca da gelir. Ve zulüm bir daha vardır ki büyük insanlar karıları genellikle ikinci defa evlenmezler. Caiz mi değil mi onunla mizacına aykırı olur diyorlar. Ondan daha az dereceli birisiyle evlensinler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah değildi. Fakat peygamberler arasında yüce bir mertebe sahibiydik. Ondan daha yüce bir mertebe hiçbir peygambere nasip olmadı. Onun için bu düşünce diğer peygamberler hakkında da olacak. Fakat Resulullah için kesin vardır. Kendisinden sonra kendi kararlarını başka birisiyle hiç evlenmeleri mümkün değildi. Ve Kur'an-ı Kerim onu tamamen ortadan kaldırmıştır. Ummahat demek bu manadadır. Anneler. Tabii ki ağız ile söylemekle bir insan oğlan olamaz. Çünkü insanın ağzının sözüdür. Fakat Allah-u Teala anne derse anneler o zaman onlar kesinlikle haram olurlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ezvacı mübarekanın işi buydu ve Allah-u Teala'nın zevce-i mübarekenin durumu nasıl olacak? Eğer boşanmayı kabul ederseniz nasıl el-iyazu billah Allah-u Teala'nın mübarek zevcesi başka birisiyle nasıl evlenebilir? O kadar düşük bir düşüncedir. İnançtır ki onun hiçbir temeli yoktur. Ne Bible'da ne de o eski ahide ne de yeni ahide. Bu referans onu ispat etsin etmesin bunu mutlaka ispat eder. Okuyayım mı? Şimdi okuyalım. Matthew 19:4-5. Bizim araştırma taifesi çaba sarf ettiler. O ayeti aradılar. Hristiyanlar Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'a isnat ederler. Bu manadaki İsa Aleyhisselatü Vesselam birden daha fazla kadınla evlenmeyi haram etmiştir. Tartışma buydu. Daha önce ben araştırma yaptırdım. O zaman kesin bir ayet bulamadık. Bir tek ayet vardı ama o da şüpheliydi. Ondan birçok delil çıkabilirdi.
Hristiyanlar Bosworth yazar bir yazmıştır. Aynısını yazmıştır o. Diyor ki bir tek ayet yoktur ki kesin olarak birden fazla aleyhinde kullanabilelim. 20 İncil'de asla bir referans yok. Bu ayet bizim research group çıkardı. Bir papaz onu yazmıştır kitabında. O da şöyledir. Matthew Have you not read that the Creator from the beginning made them male and female, and that he said, "This is why man must leave his father and mother and cling to his wife, and the two become one body." This quote forms a Christian view that Jesus condemned polygamy. Our Lord does not directly forbid polygamy or even allude to the subject. ये भी मानना है diyor ki biz delil çıkarıyoruz bundan. Bizim Hz. İsa bizzat direkt olarak fazla kadınla evlenmeyi haram saymamıştır. The Jews is presented in the gospel narrative. लेकिन ये बात Yalnız kesin olarak Kitab-ı Mukaddes'in, Bible'ın, İncil'in, Yahudilerin birden fazla kadınlık evlilik konusu gözde ardı edilmiştir. Ondan bahsedilmemiştir ve bir kadın bahsedildiği zaman tek kadın olacak diye düşünülmüştür. Ne kadar şüpheli ve delil vezinsiz bir delildir. Bunlar ileri sürdükleri Kitab-ı Mukaddes'in iyi kabul ediyorlar. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ı da kabul ediyorlar ve buna rağmen referans vermediği için diyorlar ki poligami aleyhindedir. Yani birden fazla kadınla evlenmemek aleyhindedir. men putting their wives for any often attracting cause, to which Jesus replied in the above quote. इसमें मबस ये था कि यहूदी अपनी बीवियों को Yahudiler सजाए बीवियों दिए, kendi kadınlarını उनको तलाक birden fazla kadınla vardı. Boşarlardı küçük küçük özürden dolayı. जालिमाना तौर पर तलाक दे दिया करते थे. उनके खिलाफ Zalimane bir şekilde. Onlar aleyhinde Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam şöyle demişti. अब देखें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की बहस को यहूद से Şimdi bakın Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın tartışması yalnız şuydu Yahudilerle. Siz küçük şeylerden dolayı boşuyorsunuz. इस बात को Ve hiçbir delil yoktur sizin elinizde. Cevaz yoktur. Unutuyorsunuz ki Kitab-ı Mukaddes'te başlangıçta yazılı olan ki Allah-u Teala kadını erken cüz'u haline getirdi ve ebedi olarak gösteren bir atasözdür bu. Bir deyimdir. Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın zikriyle bu söz ortaya çıktı. Bir nasihat olarak biz onu anlayabiliriz. ऐसा तर्ज बयान Açık olarak मालूम होता है कि जिंदगी का समय beyanattır ki ondan sonra anlaşılıyor ki hayat içindir. Hayat karı koca birliktedirler. İslamiyet'te de bu vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem der ki Allah-u Teala ne kadar halal varsa onlardan en çirkin boşanmayı en çirkin görür Allah. Onun için acele davranmayın. Ve bu nasihati Hazreti Mesih Yahudilere veriyordu o zaman. Siz boşuyorsunuz. Kitab-ı Mukaddes'in bu talimatına niye geri gelmiyorsun? Bunda şunu anlaşılıyor ki sanki hayatı boyunca karı koca birliktedirler. Hayat arkadaşı kadın için denir değişik dillerde. Bundan daha fazla uzatarak bir tek kadına sınırlandırmanın cevazı yoktur. Çünkü Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın kabul ettiği Bible aynı Bible'da aynı yerden başka birden daha fazla kadınla evlenmek dahi caizdir orada. Ve ilerliyor durmadan. Büyük peygamberler, büyük krallar Hz. Mesih
asla sert kelime söyleyemezlerdi. Hristiyanlar dahi onu kabul edemezler. Hazreti İshak, Hazreti Yakub, सारी वो नस्ल है जो İsmail'i bırakırsanız yine bütün o nesildir. Birden fazla kadınla evlendiler. Onun için Hristiyanların demeleri, ज़्यादा शादियाँ की हैं onların zikri yapılmamıştır. Fazla kadınla evlendi. नहायत ही Onun için bundan anlaşılıyor ki Mesih bir kadınla evlenirdi. Bu çok boştur. ये बयान कतई Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanatı bu kesindir. फरमाया है Ve bütün mezhepleri göz önünde bulundurarak demiştir ki dünyanın hiçbir ilahi kitapta birden fazla kadınla evlenmeyi sınırlandırıldığını göremezsiniz Kur'an dışında. Bu da Kur'an-ı Kerim'in yüce bir şanıdır ve bu öyle bir kitap Allah Teala verdi ki her bakımdan her konuda en üstündür. इस्तिस्ना के हवाले से पॉलीगमी İstisna olarak बताता हूँ birden fazla kadınla evlenmek konusunu size bir referans vereyim. İstisna birden fazla kadınla evlenmek konusunda इसे मैन है gerek yok, ben ettim zaten diyor ki जो है कि ये सारे अब हवाले बेकार हैं जरूर से इनको पढ़ने चाहिए bu referans yoktur bunları okumaya. Tarihin referansı var. अब आखिर पर मैं एक Şimdi sonunda ben बात आपके सामने रखता हूँ जो उसने उठाई है öyle bir şey sizin önünüze koyacağım बड़े जालिमाना ki veri ondan bahsetmiştir ve zalimane bir şekilde demiştir ki और बेहयाई की तारीफ kötülüğün tarihinde ve hayasızlığın tarihinde बेहया और बद अखलाक और नफसानी बेरार daha fazla hayasız ve जिन पर Müslüman ülkelerin hükümranlık ettiği ülkelerden daha fazla hayasız bir ülkeyi göremezsiniz. Bütün dünyayı geride bırakmışlardı diyor. Öyle terbiyesizdir. O kadar büyük bir yalandır bu. Verinin söylediği. Ki bütün tarihi ile olarak boş, behude, suçlama ispat edilebilir ve tam tersidir. Yalnız Hristiyanlar bakımından değil. Hindular bakımından, Budistler bakımından, वाले थे जिनमें कोई नजर नहीं चलता gayri dini ülkeler bakımından dahi orada hiçbir peygamberlarda dahi aynıdır müşriklerde. Her dünyanın insanı İslamiyet'in talimatının dışında hayat geçiren temizlik ve pak olmak ve karı koca ilişkisi ve kadınlarla ilişkiyle alakalı olarak İslam'dan daha güzel bir örnek ileri süremez. कुछ हवाले Ne gösterdiği ne gösterebilir. Bazı referanslar var. Ben inşallah Teala yarın onları sizin önünüze koyacağım. Burada bazı kilisenin dahi referansları vardır. Veri onları okumama beni mecbur etti. Bazı büyük koca kitaplar yazılmıştır bunun üzerinde. इसमें तो बड़े बड़े Onlardan birisi Priestcraft vardır. Çok tehlikeli referanslar vardır. Onlar anlatırlar ki bu yazar katında yanında din de bundan daha fazla hayasızlık görülmemiştir. हवाले से Hristiyan dinine inananlar ne kadar hayasızlık yaptılarsa o kadar başka dinlerde öyle bir hayasızlık görmek mümkün değil. Diğer referanslar belki sert olur ve bazı kimseler için eziyet verici olabilir. Fakat arada bir bunları söylemek için ki bu veri yalancıdır. Tamamen yalan söyler, tam aksi muameledir. Ben inşallah yarın bazı referansları size okuyacağım. İnşallah Teala. Esselamu Aleyküm.